Þóra Óskarsdóttir og forstöðumaður FabLab Reykjavík. FabLab svona alþjóðlegt fyrirbæri sem byrjaði í MIT-háskóla og hefur dreifst allan heim. Og þetta eru starfi sköpunarsmiðjur þar sem fólk getur búið til nánast hvað sem er. Og þetta nánast bara út af því að það sem fólk býr til þarf að vera gott fyrir umhverfið og gott fyrir samfélagið. Til þess erum við alls konar stafræn tækjatól og styðjum mjög markvisst við nýsköpun. FabLab í Reykjavík svolítið einstakt eiginlega á heimsvísu vegna þess að hér getur hver sem labbað inn, almenningur og forvitafólk til að koma sér að stað. Alveg sama hvar það statt í nýsköpunarferlinu, hvort sem þau eru bara forvitin tækni eða vita nákvæmlega hvað þau ætla að gera. Það er allir skalinn sem fer að labba hérna. Við förum að sjá svona fyrstu nýsköpunar hugmyndirnar koma bara strax þegar við opnum. Þannig að þá byrja að koma inn hugmyndir eins og sætvindverkefni sem var að fá 1,5 milljarð í styrk frá Evrópusambandinu í gegnum vispurverkefni. Svo kom Róva sem eru með svona sjálfvirk gróðurhús sem eru hérna raunar bara vélmenn á gróðurhús og framlega grænmeti á mjög lítilli orku og eru að svona pælata því á Íslandi þannig að þar leiði þetta verið hægt að rækta grænmeti hvar sem í heiminum við hvaða auðga aðstæður sem Ég veit ekki marga borgir sem hafa svona greitt aðgengi að FabLabi og þjónustu eins og Reykjavíkur. Að við erum í mjög virku alþjóðlega samstarfi og almennt eru þessar smiðjur með svona einn dag í viku, einn dag í mánuði jafnvel fyrir almenning. En hér eru bara allvirkir dagar opnir. Þetta er stuðningur borgarinnar sem gera það verkum og við getum gert þetta.